Hello guys, ako po si Tristan at kami po ang Milo and Friends. Ayan. Wow! Okay guys, tuturuan ko kayo ng nursery rhyme na tinatawag na ang kantang paa, tuhod, balikat, ulo at iba't ibang version. Okay? Makinig kayo lahat guys. Walang maulit. Manood lang kayo sa akin. Papakitaan kayo ng Daddy Tristan nyo. Okay? Understood? Chickens muna. Chickens. Good girl. Normal muna tayo. Okay? Paa, tuhod, balikat, ulo. Paa, tuhod, balikat, ulo. Paa, tuhod, balikat, ulo. Paa, tuhod, balikat, ulo. Masaya muna tayo. Paa, tuhod, balikat, ulo. Paa, tuhod, balikat, ulo. Paa, tuhod, balikat, ulo. Paa, tuhod, balikat. Paa, tuhod, balikat, ulo. Paa, tuhod, balikat, ulo. Paa, tuhod, balikat, ulo. Paa, tuhod, balikat, ulo. Okay guys, pinakamasaya naman tayo. Let's do this! Paa, tuhod, balikat, ulo. Paa, tuhod, balikat, ulo. Paa, tuhod, balikat, ulo. Paa, tuhod, balikat, ulo. Good boys! Itong version naman guys, galit. Galit ako. Okay? Kaya dapat walang lalabas. Paa, tuhod, balikat, ulo. Paa, tuhod, balikat, ulo. Paa, tuhod, balikat, ulo. Paa, tuhod, balikat, ulo. Okay, this time guys, action naman tayo. Kamera, action! Paa, tuhod, balikat, ulo. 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 Itong version naman to, nakakatakot ako ha. Kaya walang lalabas dahil nakakatakot ako. Okay, stay ha. Paa, tuhod, balikat, ulo. Paa, tuhod, balikat, ulo. Paa, tuhod, balikat, ulo. Paa, tuhod, balikat, ulo. Tayo guys ha. Kaya dapat seryoso tayo. Seryoso na to. Okay? Let's start. Paa, tuhod, balikat, ulo. Paa, tuhod, balikat, ulo. Paa, tuhod, balikat, ulo. Paa, tuhod, balikat, ulo. Good boys, come up, get up.